Asapso bak alanglitum arnivang ta khangdun thek, arui-vang ta khangdun thek, achiklo jonvang ta khangdun thek le pu tangte, halabangso amonit ke plangdam prangpo. Kardom, neli Nelson Teron, nanglitum aphan ethe thini keplang kephi abidi aputhak. Aphrangsi angdeng along itum chingki chethanlo, itum plang phiji le pu tangte, itum plang ingtung le pu tangte, itum kelong atangka pen asapso bak ke itum khangdun nangji, chibidun nangji, birtidun nangji pu alam si ilitum chethan. Pini abang ke ilitum la tangka kapesangdun, athe ke saving kachobidun chot ke chokche chotlang. Non angdeng dolang, hala puthot angdeng abang ke lahelo, itum kelong atangka, itum kapesangdun, saving kachipidun thek atangka abang puthot asai kaprek along ilitum lodunsi, asai papedodun pen ale itum chevanponthu thek nangji. Ilitum reinvest thusi hadak pen tangka abang pekam nangji, itum pechan nangji, lahelo akenangsot. Lapulo pu tangte itum tangka kelong, saving kelong pen puthot lapu amat kedover abang ke itum plang-i-e, dak pen puthot asai kaprek ilitum pulopo klemdun thu le pu tangte langso sese itum abang chingthurpo, itum aphrang dampo. Bisar alam enpo lonang, langso sese kachepeklar thekji aphan. Itum nungsi arnivang ta phokep, phokep anbak ilitum jongsi chibidun thek le pu tangte chiklo ejon angbong ke, ni phokep angbong le pu tangte itum 500 anbak itum chibirti longji. To, 500 pu pesta 1000 anbak ke itum chibi longji. Itum 1000, ni chiklo ejon 1000 la kelong atangka jongsi ilitum kaprek asai pedo-i bom le pu tangte ale abang asapso ke nangklangji. Ason kaprek kaprek asai do, bang atum aphan kaparamdun punon, puthot hadak pen ta sut endunpo, interest endun thu nangpo, kalite ason ason akam ajam, pulopo, hormu hotar kenam pen kejor thu, vo kapangreng, kulat punon, jat ason name asap sap punon, la 1000 itum kekhangdun pen puthot lason kaprek asai klem ili pu tangte hadak pen tu bat thu chotji aphan ke, pechan thuji aphan ke asapso abarsai itum long pulo pen klem. Itum 1000 si chiklo ejon itum bi pu chiklo ejon 12 pu 12,000 lo. An 12,000 akelong atangka jongsi itum ason akam klem ili pu tangte ilitum chingthur dam prangji pu alam si dei. Alam abang ke lahelo, itum keplang kephi abang ke ilitum tangka maha abang ke thangnat chophodunde. Keplang kephi punon, keduk keboi punon lake ilitum kamatha ajakong kedo aling. Tangka maha ke itum aphan nangpeplang-i thekthe, tangka maha ke itum aphan nangpeboi-i thekthe. Itum plangji le pute, kalite boiji le pute te labang ke akenangsot alam ke chini nangji abang lahelo, itum kamatha ajakong aling. Itum kamatha jongsi ajakong do le pu tangte itum plang-ipo. Kamatha jong ajakong jongsi bopchet le pu tangte, ropchet le pu tangte itum boi-idet. Bisar alam. Itum keklem kedam chongda chotelo lo. Hadak pen kelong atangka dolo, itum ason ason kecho kejun chikerengji aphan itum tangka pedam nangkoklo. An hadak angbong itum jongsi sika 50 le itum arni kangsam apor dolang le pu tangte, itum kamatha abang ke, la-an vele chodet na, bidorde le pu tangte, arnivang ta lapu lo le pu tangte, labangso ke plang thekthelo. Pu office ta lang, sika 10 dolang, lapu-an ke penap aphan chibipo, 20 dolang, penap aphan chibipo. Lason kamatha thek atum abang ke alangtum plang dam prangpo. Kamatha thekthe le pu tangte lalo pamuni le pu. Arni kangsam apor, ason ason akam klem-et pen kecho kejun ason kenam nangji ason nam-et pen sika 10 dolang. Halabang itum chibidunsi, idi panahok hedet nangpo. Halason chibidun thekthe le pu tangte arnivang ta pa-idet, pa-idet le pu tangte alangli along ke thangta avedetpo. Ari angse, an alanglitum ke lason keplang thekthe. Lason ason amonit atum aphan ke, penap le bat kaprek amonit le lakh 1, lakh 2 le pidet seta alangtum kejui-idetpo, cho-idetpo, kang-idetpo, panahok-idetpo. Plang thekthe. Keplangji amonit abang ke asapso le long alangtum chibipo. Alai chibi pen puthot asai kapedoji aphan ason kaprek kam along, asai along ilitum, alangtum lahai tangka abang lo. Alangtum ason keklem, seta ilitum piju piju lang ponpo, chingthur pon thekpo. Don atum, ning chibi urtha. Aphrangsi abang ke itum keplangji le putangte itum kelong atangka abang asapso abang ke itum saving tangka pesang dun nangji. Hini angkung abang ke la kapesang atangka abang itum kaprek asai along reinvest thusi ale kapelong thuji aphan itum asai klem ponchot. Ning chibi urtha. Nangli jongsi keduk keboi ahem si maha nangkethek le putangte ning oi nangne ma, kachipisung nangne, ning duk nangne. Athe ke konatsi maha nangkethekji ma ke patu amui ta chongvai, thek chongvai le. Tebonsa pirthe dodun bom pen ha amek kechipo dokdok ahut anta alangli plang thekthe, alangli inut keduk keboi abang le putangte nanglisi kechokche tahai. Kardom, angthun dolang, mo nangklang.